Amor, compañerismo, orgullo y triunfo. Sentimientos que pueden cambiar drásticamente a ser odio, melancolía y transformar a un personaje a ser un dictador mundial, un cazador de humanos. Así que te invito a ponerte cómodo, darle like y suscribirte si no lo has hecho, para disfrutar de qué hubiera pasado en Cómo entrenar a tu dragón, Hippo Human Hunter. La historia principal de este What If proviene de la cuenta Milky Melodies, pero he tomado ciertas libertades y ampliado la historia. Nos transportamos varios años en el pasado, ya que hay unos acontecimientos que desembocan lo que justifica los actos del futuro o presente. Básicamente, el día en el que Valka se va con los dragones. La diferencia acá es que Valka no ama a los dragones, es igual a los otros vikingos, específicamente intentando atacar a aquel dragón que se estaba acercando a su hijo, siendo atacada por el dragón, ella defendiéndose, sin embargo, no logrando salvarse totalmente. Aquí es cuando llega Stoico para luchar con el dragón, viendo cómo ha deteriorado en gran medida a su esposa, acabando con el dragón, viendo cómo su esposa está mal herida, con mucha dificultad para seguir con vida. Y aunque intentan mantenerla a salvo, lamentablemente no pudo con las heridas y se fue de este mundo. Al ver aquella escena, Stoico cambia drásticamente. Claro, en la historia original Stoico le tenía odio a los dragones, ya que pensaba que habían acabado con su esposa, pero en esta ocasión la ira cae a un nivel más alto, ya que vio como aquel dragón acababa con su esposa y esta se fue en sus brazos, en sus manos, logrando crear un conflicto grande y una ira que no se apagará jamás en el corazón de Stoico. Ahora sí, pasamos varios años en el futuro, llegando al presente, específicamente en los acontecimientos de la primera película. Momento cumbre cuando Hippo se encuentra hablando con su padre, o su padre con Hippo, cuando Stoico le dice a Hippo que elija ellos o los vikingos. Pero ¿saben qué cambia cuando Stoico regaña a Hippo? En vez de sentir miedo o sentirse triste, Hippo siente rabia, mirando cómo se alejan los vikingos en los barcos, preparados para acabar con los dragones que tanto ama. Aquí Astrid intenta hablar con él, sin embargo, él se va caminando solo, ya que está determinado a llevar a cabo una acción tenaz, y se va en un dragón. Se va para intentar detenerlos y parar todo esto, ¿cierto? Ya en el nido de la muerte roja, el dragón de la primera película, se encuentra Stoico y Bocón junto a Chimuelo, que está enjaulado, preparados para llamar la atención de aquel dragón. Bocón usa un acero caliente para hacer que Chimuelo lance una bola de plasma, así alterando a los dragones y sacando a la roja de su nido, comenzando una guerra, comenzando la batalla. Vikingos y dragones. Parecen que los vikingos están ganando, están derrotando a todos los dragones. Hippo llega para salvar a Chimuelo y observar cómo están destruyendo y destrozando a todos los dragones sin piedad, llorando y teniendo que irse del lugar, volando en Chimuelo para prepararse para otra pelea, ya que no ganó esta, pero la batalla está decidido a vencer. Y así va pasando el tiempo, mientras Hippo se va preparando en islas desconocidas, preparándose con una armadura y con una espada, preparando su combate para la batalla final, mejorando su vuelo con Chimuelo al punto de casi ser un solo organismo, siendo los dos depredadores natos. Y es así como en una de las misiones de expedición de Hippo y Chimuelo logran ver un navío que lleva dragones. Es aquí cuando nota específicamente al personaje de Drago, Mano Dura, quien se posa contra los dragones, logrando intimidarlos y lastimarlos uno a uno. Hippo mira esto desde la distancia, creando en él el sentimiento de ira y rabia, lo cual lo impulsa a hacer un ataque de dragones combinados
contra los navíos y así rescatar poco a poco a los dragones. Es aquí cuando nota una jaula en la que hay dragones heridos, sin extremidades o con ceguera, lo que le destruye el corazón y lo hace enfurecer a niveles magistrales, acercándose a Drago. Pero a diferencia de la obra original, en la que intenta conversar con él, aquí viene con todo y no titubea en acabar contra aquel villano. La palabra villano en este caso es interesante, ¿no? Ya que los papeles parecen ser todos en grises. Y una noche, Hippo regresa a Berk de manera silenciosa para ver qué ha sido de su pueblo. Aquí nota que está en el lugar de banquetes y están festejando mientras comen dragones, mientras están felices de seguir con su gran sin sentido. Aquí se encuentra el villano de la tercera película, Grimmel, quien tiene capturada a la furia luminosa. Hippo se harta de todo y aunque Chimuelo piensa en atacar, él le dice que se calme, ya que deben actuar con inteligencia. En otro lugar de Berk se encuentra Astrid a escondidas hablando con su dragón, ya que lo ama mucho. Aquí llega Hippo para llevársela para ir a otro lugar. Ella lo mira con gran asombro y juntos se van volando lejos de Berk, llegando a un paraíso de dragones que Hippo y Chimuelo han ido creando. Un lugar especial para que ellos sean felices, para que estén tranquilos. En la mañana siguiente, Astrid se despierta feliz, aunque sola, caminando por aquel paraíso, nota algo extraño, algo que está cubierto con una manta. Aquí nota el plan de Hippo y se encuentra horrorizada, corriendo para intentar detenerlo, pero es muy tarde. Aquel Human Hunter ha volado con su ejército de dragones preparado para acabar con Berk, mientras Astrid cae llorando en el suelo por lo que va a llevar a cabo Hippo. Llega el berkiano exiliado montando su dragón junto a su ejército de dragones, quemando todo Berk, acabando con todas las casas, acabando con cada persona sin piedad alguna, notándose en la cara de Hippo aquella satisfacción malévola de acabar con los que antes eran su propia familia. Tal vez nunca lo consideró como tal, pero al menos creció con ellos. Los dragones parecen llevar impregnado la ira y el sadismo de Hippo, ya que van acabando con los humanos de manera tétrica. Aquí se acercan a Grimmel para destrozarlo completamente. Estoico se da cuenta de quién está llevando a cabo esta matanza. Se sorprende, ya que se trata de su propio hijo. No lo puede creer. Esto le duele en el alma más allá de enfurecerlo o darle miedo. Pero a Hippo no le importa, ya que se ha vuelto algo totalmente diferente, ordenándole a Chimuelo acabar con su propio padre. Y es así como el Human Hunter termina con su propia tribu, saliendo victorioso de esta pelea, de esta batalla que comenzó hace tanto tiempo, regresando a su paraíso, donde se encuentra Astrid, llorando y le reclama por lo que hizo, cayendo a sus pies llorando, pero este ni se inmuta, no le interesa nada, solo cumplir la misión, su objetivo en la vida, acabar con los humanos, ya que todos representan una amenaza. Sin embargo, tiene un capricho por Astrid, por lo cual a ella a lo largo de los años nunca la va a dañar. Y así es como nace y se desarrolla el legendario Human Hunter en el multiverso de lo que pudo haber pasado en Cómo entrenar a tu dragón. Un final tétrico. ¿Qué tal, Masters? ¿Creen que esta historia es legendaria? ¿Merece una patata? ¿Tiene esencia? Bueno, si les gustó el video no olviden dejar su like, un comentario y suscribirse si no lo han hecho. Cuídense mucho. Bye.